Carcalor, so tá lán stór focal anois agat I the cowplayer, agus fuair tú an stór focal sin own Quizlet. So anois tá tú chun the hurami a scríobh. So tá cúig abert an seo, agus is hurami dearra focal atá an seo. Positive opinions. So críochnig gach abert. Is maithlum a bheith ag cad é. Cad is maithlat. Is maithlum mar hampla is maithlum a bheith ag imeirt pella. Is maithlum a bheith ag cana. Is maithlum a bheith ag senam ceal. Cearchalor. So, dain hain dó trí cahar agus a cúig. Is drach the cobbler. An seo, tá tuairmi díl tucha. So, mar hampla is fúilum. Ní hát níin lum. Is grán lum. Níl sim dá laid agum I. Agus tá blank an a ladránach I múhúram. Cearcalor, so scríobh é sin isteach I de chobhléir. Cearcalor, seo ceistena don ord leibhéal amháin. Gná leibhéal, ná déan na ceistena seo. So ceistena hain, an bhfuil éon caitheamh Aimsire agat? Cad é an freagra? Tá caitheamh Aimsire agam. An dine gníomhach tú. Cad is bíle gníomhach? Well, féach suas é sin é bhuclór. So mar hampla, is dine gníomhach mé? No, ní dine gníomhach mé. An dine sportúil tú. An dine cordúil tú. Ok, so an dine, an freagra ná, is nó ní. Is dine sportúil mé? Ní dine sportúil mé. An dine ceolver tú. An maith leat a bheith éisteach le ceol. Cén sort ceol is fear leat. An imiríonn tú golf. An éisteann tú le pub ceol. An mian tú ag léamh go minic. Cearcalor. So freagar gach ceist hain go dtí a dé I do chobhléir.